Desubyanan niya talantanan man iti dating tubig ko, tayo palawatan iti Damag lokalidad na kaninya man ni Bombo Daniel. Bombo Dan, good morning. Please come in. Manipud Bauang Lodyon sa malipay nga panagbakuna iti may kanwata tangal dawa Bombo Daniel October 28, 2021. May basa ti report manipulang ti munisipyo ti ili nga Bauang Lodyon. May ikanwa na ito sa LGU Bauang Gymnasium para itay ag first dose kasabatan na dapat iti bakuna para itay ag second dose sa Bombo Daniel. Dagiti ag second dose kat maipaay ka na kuha iti bakuna alas 9:30 hingga alas 11:30 iti agsapa. Narito ka na bakunaan para iti first dose hindi na palabas nga October 1, October 5, October 6 kan kasabatan October 7. Iti kada sa awan na bubuan sila na bakunaan iti na nga petsa kat para ti first dose ini kat iso na kita babakunaan para ti second dose itatangal daw sa LGU Bauang La Union na Bombo Daniel. Dato kat para iti Pfizer kan dapat iti second dose nga may paay para mati Sinovac nga no sa dino kat iti bakuna nga Sinovac may paay kan itay ag second dose alas 1:30 iti malam aging ganati alas 3 madlang iti malam ang nga dagitoy kadagitay na bakunaan iti Sinovac para iti first dose iti napalamas nga September 28 2021. Ipaparagat iti Bauang Municipal Government karitay pabakuna nga mangipa ay daw no sa may itugotda ti valid ID, mangitugotda pa iti bukod nga ballpen, iti panagsot ti face mask and face shield Bombo Daniel, kaya kasabutan iti time slots nga nepay kat istrikto nga iso iti may implementar na buwan pa Bombo Daniel kaya nilalawag nga nagitay adaan ti close contact nagitay COVID-19 patients nagitay individual nga ada ti symptoms da iti COVID-19 kaya na pa nagitay nagpositibo iti rapid antigen test kat may schedule na ito para iti swab test kan maipospon iti panakabakuna dagitoy Bombo Daniel. Dagiti ang second dose kat masapol nga itugotda dagiti vaccination card da para iti first dose tap nurista kat dija iti pakitaan nga nakabakuna da para iti first dose ken tap na may pay kadakwada iti bakuna para iti second dose. Agtultuloy mat iti panagbakunaan datang gagadwat iti municipal government iti iling Bauang Lodyon para itay sanpay nakapagbakuna kontra iti virus iti COVID-19. Manipud iti iling Bauang Lodyon para di Bombo Reports first morning edition dali ni Bombo Daniel sa Pagsababansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo, Bombo.